Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана, иншааллахӀ, кхидӀа дӀадоьшур ду вай дӀадолийна долу жайна Риядус-Салихьин аьлла долуш долу 19-й хьадис тӀехь. Эвцир вай. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха вай дӀадаханчу дарсашкахь дуьйнарг схьадахьаш дакъа дара, тоба дарх лаьцна дуьйцуш. ТӀаккха Риядус-Салихьин аьлла жайна дара вай деша долийнарг. Тахана 29-гӀа хьадис ду вай доьшуш долу. ТӀаккха тахана ши хьадис доьшур ду вай, иншааллаху таӀала, чӀогӀа пайдехь долуш, дуккха а пайданаш шегахь болуш долу хьадис ду шиъ а. عن زر بن حبيش قال: أتيت صفوان بن عسال أسأله عن المسح على الخفين. Со Ризз ибн Хьубайш, Зирр, то есть Ризз аьлча, Зирр ибн Хьубайш ву боху, табиӀи ву иза. Ша Софван бин Ӏассал волчу веара. Цуьнга хоттуш масхь дарах лаьцна. فقال, цо элира Софвано: ما جاء بك يا زر؟ ХӀай Зирр, хӀун бахьана долуш веана хьо кхуза? Иза оццул генара некъ беш хьо кхуза вар бахьана хӀун ду? فقلت, ас элира: ابتغاء العلم, Ӏилма лохуш веана ша, Ӏилма лохуш веана со. ТӀаккха хӀокху хьадисо хӀинца хӀокху барамара хӀинца вай хьаоьцуш болу пайда. Иза хӀунда араваьлла иза? Ӏилма лохуш араваьлла-кх иза. Хатта араваьлла-кх иза. Ӏилма хьо лохуш ца хилчи, хьо цунна тӀевоьдуш ца хилчи, и Ӏилма хьуна хьа ца догӀу. Хьо оцу Ӏилман дӀа тӀеваха везаш ву. Тахана ма бакъдолуш, и Ӏилма хьуна хьа тӀе а дахь, хьа чу а кхачадо тахана хӀара йолуш йолу интернет бахьана долуш. Делахь цу Ӏилман сагатдеш, баккъала Ӏилма схьаэца а гӀерташ, пайда эца а гӀерташ болу нах кӀезиг бу. И кӀезиг хилар вайна гуш ду. Тахана муьлхха а цхьа нехан самукъа долу хӀума дуьйцучу меттехь, цхьа политика юьйцучу меттехь, адам алсам хуьлу, адамийн цунах самукъа долу. Амма дин дуьйцучу меттехь цхьа кӀеззиг адам хуьлу. Со веана, боху цо, Ӏилма лохуш. Тахана оццул пайданаш бу нахана, оццул атта ду вайн тахана Ӏилма схьаэца а ду, элчан хьадисаш довза а ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь а кӀеззиг адам ду цунах пайда оьцуш. فقال, тӀаккха Софванас элира цуьнга, ша Ӏилма лохуш веана аьлчи: إن الملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب. Баккъала маликаш шайн тӀемаш вахьа дохку цара, Ӏилма лохуш волу стаг, цо лохуш долу хӀуманна шаьш реза хилар билгал дохуш. فقلت, ас элира, боху Зирро: إنه قد حك في صدري المسح على الخفين بعد الغائط والبول. Ша шеконехь ву-кх цхьана хӀуманах. Шен ойла кхерстина хӀума ду иза, стаг масхь дан мегий техь я ца мега техь аьлла, цунна доккха гӀуллакх хилча я жима гӀуллакх хилча. وكنت امرأ من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Хьо Делан элчан асхьабашах ма вара, хьо элчанца цхьаьна хилла, тӀаккха цуьнан асхьабашах ма вара, хьоьга хатта веанера со. فجئت أسألك, хьоьга хатта веана-кх со. Иштта кхо гойту вайна хӀокху хьадисехь пайда: хатта деза Ӏилма, лаха деза, шен шеко йолу хӀума дӀадоккхуш. Цхьана хӀумангахь хьо шек ву-кх, хатта, талла. Тахана мел дукха аттонаш бу дин довза. Мел дукха аттонаш бу хаттар дан а, и лаха а, хьажа а, Ӏеламнехан жоп карадан а. Делахь адамо мало йо-кх. Ахь эзарза эзар хаттаран жоп делла хилчи, и хаттар юха лаха ца лохуш, масалан, юха а дона, и жимма цо кӀеззиг хӀума дича карор долу хаттар, и ца хоттуш леда иза. Лаха а ца хьожу иза. Иза чӀогӀа вон хӀума ду иза. Хьайн шеко йолу хӀума ахь хатта а хаьттина, лаха а лехна, хӀума дан деза. Динехь долуш долу хӀума тахана каро атта ду, цхьамма хьайна хаьттича, масалан, цунна ца хиъча, я цо хьуна жоп ца делча, кхечуьнга хатта, кхечанхьа лаха. Амма хӀан-хӀа аьлла, дӀатасий ма Ӏе. ТӀаккха цо и хаттар дира шен: «هل سمعته يذكر في ذلك شيئا؟» Хьуна хезний, элира цо цу элчан сахьабига. Цунах лаьцна элчано хӀумма хьахош хезний хьуна? Кхуьнан цо деш долу хаттар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀумма олуш хезний хьуна? То есть хьуна хӀун аьлла хета ца боху цо, элчан сахьаби волушехь. Уггар хьалха элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. И ду довод, и ду далил. قال: «نعم». Цо элира: «ХӀаъ, хезна шена. كان يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين ألا ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة». Тхо элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, некъахь хилча я некъахой тхо хилча, цо тхоьга омра дора, кхаа дийнахь, кхаа бусе, то есть кхо сутка, маьхьсеш дӀа ма яха аьлла, лийчар тӀедоьжчий бай. لكن من غائط وبول ونوم. Амма дӀаяха аьлла омра ца дора доккха гӀуллакх я жима гӀуллакх я набарх. Ша хаьттина долчу хаттарна жоп хилла цунна. Ша арабаьккхина некъанна жоп карийна цунна. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дош схьаделла цуьнга сахьабичо. فقلت, Зирру баха, ас элира: «هل سمعته يذكر في الهوى شيئا؟» Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, безамах лаьцна дуьйцуш хӀумма а хезний хьуна? Безам аьлчи, тахана вайна коьрта догӀуш болу безам бац шуна хӀара зударшкай цаьрга болу безам. قال: «نعم». ХӀаъ, элира Сафванас. «كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر». Тхо элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, некъахь дара тхо. «فبينا نحن عنده إذ ناداه أعرابي بصوت له جوهري». Тхо иштта долуш цхьана Ӏарбочо, бедуин эр ду-кх вай, акха Ӏарбо олий маьӀна доху цунна нохчийн маттахь. ТӀаккха иза до гӀум аренгахь Ӏаш волу, мелла а гӀалан генахь Ӏаш болу нах бу уьш, тӀаккха шайн четарш царна гӀум аренгахь Ӏаш, иштта гена хилла-кх уьш гӀаланашан, шахьаршан. Эцу аӀрабичо мохь туьйхира, цунна онда аз долуш вара иза. Цо элира: «Я Мухьаммад», аьлла. Иштта хилла церан гӀиллакхаш. ГӀиллакх хӀума иштта цхьа кӀезиг хилла цаьргахь, шайн долу хӀума цхьа ма-дарра дӀаолуш хилла цаьрга, прямой хилла-кх уьш дукха чӀогӀа. Сахьабашна чӀогӀа лууш а хилла уьш бахкаре, сатуьйсуш хилла цара, цхьа аӀраби ван а веана, цо хаттар даре. ХӀунда аьлча цо дина долчу хаттарх чӀогӀа пайда оьцуш хилла цара. А шаьш и хаттар дан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и вазвеш, тӀаккха и хаттар дан иштта озалуш хилла уьш. Ни кхоьруш хуьлу-кх ахь цхьа стаг цхьа чӀогӀа лерам бечу хенахь, цуьнга цхьа хатта эхь хеташ, масалан. Иштта и аӀраби ван а веана, цара и хаттарш дечу хенахь сахьабашна чӀогӀа дезаш хилла, хӀунда аьлча шаьш кхара чӀогӀа пайда оьцуш хилла цара. Эцу цо элира: «فأجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم نحوا من صوتي هؤم». Элчано жоп делира цунна, цо цунна санна гергара барамехь иштта озаца аз айдина. То есть хӀаӀум аьлча, схьавола аьлла, кхузахь ву ша. فقلت له, ас элира цуьнга боху хӀокху хьадис дуьйцуш волу Сафвано. Эцу аӀрабичуьнга элира ас: ويحك اغضض من صوتك فإنك عند النبي صلى الله عليه وسلم. Декъаза ма валага, вахьа, жимма хьайн аз лахде, хьо-м элчан гергахь вай, وقد نهيت عن هذا, аз айдарх АллахӀ Дала дихкина ма ду элчан гергахь аз айдар. فقال, цу аӀрабичо элира: والله لا أغضض. Валлахи, ша-м лахдийр дац аз аьлла. Ну, иштта хилла-кх уьш. قال الأعرابي, цо деш долу хаттар хьажа. ЧӀогӀа коьрта хаттар ду иза. المرء يحب القوم ولما يلحق بهم. ТӀаккха адамна цхьа къам деза, делахь царна тӀе ца кхиъна иза, то есть цара санна Ӏамалш яц цунна. Иштта хьолехь хӀун хир ду? قال النبي عليه الصلاة والسلام, пайхамар элира: المرء مع من أحب يوم القيامة. Стаг иза шена дукха безачаьрца хир ву къематдийнахь. ТӀаккха хӀара чӀогӀа боккха а бу иза, Анаса, радияллаху Ӏанху, олуш хилла-кх, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хьадис хезначул тӀаьхьа шена: ما فرحنا فرحا أشد ما فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم. Тхан уггар чӀогӀа самукъадаьлла долу хӀума элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу дешнаш дара-кх: المرء مع من أحب аьлла. ТӀаккха адам шена дукха безачаьрца хир ву аьлла. Анаса боху: أنا أحب الله ورسوله وأبا بكر وعمر، فأرجو أن أكون معهم. Суна баккъал АллахӀ, цуьнан элча дукха веза-кх, Абу Бакр а, Ӏумар а дукха веза-кх. Ас сатуьйсу-кх со цаьрца хилар, то есть элчанца, Абу Бакр, Ӏумарца, цаьрца хиларе сатуьйсу-кх ас. وإن لم أعمل بعملهم, церан санна Ӏамал ас йина яцахь, церан санна яккхий Ӏамалш ас ца йинехь а, цаьрца цхьаьна хилар сатуьйсу-кх ша аьлла. Иштта, и жоп а Зирро хаьттина долу, цу табиӀичо хаьттина долчу хаттарна жоп делира Сафвано, элчан хьадис схьа а далош. فما زال يحدثنا حتى ذكر بابا من المغرب مسيرة عرضه أو يسير الراكب في عرضه 40 أو 70 عاما. ТӀаккха цул тӀаьхьа Сафвано боху, тхоьга хабар дийцира цо, то есть элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел дира цо шортта, цо хьахаяллалц неӀ малхбалехьа хир йолуш йолу. Цуьнан шуьйралла чӀогӀа йоккха шуьйралла йолуш ю иза, тӀаккха говрабере дӀасалела волавелча, то есть некъ бан волавелча, 40 шарахь я 70 шарахь некъ балла оццул и шуьйра ю иза аьлла. ТӀаккха хӀара хьадис дийцина волчу цхьа волу рувату боху قبل الشام, то есть Шам агӀо ю иза аьлла. То есть Шам цу равин гергахь, хӀара хьадис дийцина волчу агӀо малхбузе агӀо хилла. خلقه الله تعالى, тӀаккха يوم خلق السماوات والأرض مفتوحا للتوبة. АллахӀ Дала и неӀ кхоьллина, стигланаш, латтанаш кхуллучу хенахь, тӀаккха схьайиллина йолуш кхоьллина ю и неӀ. Мича хӀуманна? للتوبة, тоба даран схьайиллина ю и неӀ. Цундела хӀокху хьадисо, хӀара хьадис даладар бахьана хӀун дара вай? Тобан неӀарш дӀакъовлуш яц, حتى تطلع الشمس منه. ТӀаккха эцу малхбалехьара малх схьакхетталц. ТӀаккха малхбузехьара, то есть малхбузехьара малх схьакхетталц неӀарш дӀакъовлуш яц аьлла. ТӀаккха тоба, иза даима стага дичи, АллахӀ Дала цуьнан тоба къобалдеш ду, тоба къобалдечу заман чохь, эцу хенан чохь цо и дахь. Иштта Абу СаӀидас боху, СаӀд ибн Малик бин Синан ал-Худрис, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира: كان في من كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا. ХӀара чӀогӀа коьрта пайдехь долуш, дуккха пайданаш болуш хьадис ду хӀара. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шул хьалха хилла болчу нахана юкъахь, шул хьалха хилла долу умматашкахь, кхечу риваятехь аьлла, Бану Исраилах хилла и стаг аьлла. Цхьа стаг вара, цо 99 стаг вийна цо, то есть 99 стаг вийна цо. Ойла йой ахь, 99 стаг вийна цо, мел доккха хӀума ду иза. Тахана мел чӀогӀа цхьа убийцаш хьалаьцча, масалан, цхьа инзаре нах чу бухкуш, хьалоцуш, цхьа разный программаш хуьлу-кх, 50 стаг вийна цо, 60 стаг вийна цо бохуш. Цхьа тамашийна хӀума хета-кх вайна. ХӀокхо 99 стаг вийна, ойла йой ахь и стаг. فسأل عن أعلم أهل الأرض. Цо хаьттира, хӀокху лаьтта тӀехь уггар дика хууш верг мила ву иза аьлла. فدل على راهب. Цхьанна мозгӀарна тӀенисвира иза. То есть цхьанна монах вуй, цунна тӀенисвира цара. Иза ву хьуна чӀогӀа дика хууш стаг. Цуьнгахь шорта Ӏилма ду хьуна аьлла. فأتاه فقال, иза мозгӀарна тӀе а веана, цо элира: إنه قتل 99 نفسا فهل له من توبة؟ 99 стаг вийна цо, 99. Тоба дар дуй цу стагана? То есть цо тоба дича къобалдийр дуй цунна аьлла. فقال لا. ХӀокхо ван а вахана, хӀокху монахо боху, хӀан-хӀа аьлла. Ойла йой ахь цунна, эцу стеган хьекъал мел кӀезиг хилла. 99 стаг вийна адам ду хьоьга и хаттар деш верг. Цуьнга ма ца олу хӀан-хӀа, иштта волчу стаге хӀан-хӀа ма ца олу. Иза 99 стаг вийна волчу стаге ма ца олу хӀан-хӀа. Иштта волчу стагаца даже хӀинца и цунна тоба ца хилча а къобалдеш, кхечу агӀо ала дезаш дара иза боху Ӏелимнаха, ларвала везаш вара иза. МаӀарид олу, масалан, къамелан шиъ маьӀна долуш, шиъ маьӀна хила йиш йолуш долу дош олу ахь цунна. Иштта, вуьшта хила тарлуш долу. Абу Бакарс ма-аллара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, воьдучу хенахь, элча, хӀара мила ву хьоьца верг аьлча, хӀара ша некъа нисвеш верг ву аьлла-кх цо. И хаттар дечунна моьттуш хилла, буьйцуш болу некъ иза арахь лелаш болу некъ бу. Амма Абу Бакар лууш дерг хӀун хилла, некъа ша нисвеш верг ву хӀара олучу хенахь, то есть нийсачу новкъа нисвеш верг ву аьлла. То есть иштта ала йиш йолуш вара и стаг. Иштта цхьа цунах тера догӀуш дош ала йиш йолуш вара иза, и монах, и мозгӀар. Цо делахь ца элира иза. Ваха а вахана, хӀан-хӀа элира цо, хьуна тоба къобалдеш дац хьуна аьлла. فقتله فكمل به 100. Иза а тоьхна вийра цо. 100 стаг вара цо уже вийна. Ойла йой ахь, 100 стаг вийна волу стаг мел къиза стаг ву. ТӀаккха цо и вер бахьана, Ӏелимнаха тайп-тайпана дуьйцу, цо и хаттар дичи, шена и жоп деча, хӀан-хӀа, тоба къобалдийр дац аьлча, эццахь дог диллина, тӀаккха вийна иза боху цо. Цундела хаттар деш волчу стаге хьаьжжина, тӀаккха и хӀума лардан дезаш ду. Хаттар деш волчу стеган хьал лардан дезаш ду. Кхунга хаттар деш волу стаг убийца ма ву иза инзаре чӀогӀа. Иштта долчу хьолехь хӀан-хӀа аьлла, ша муха вейта? Ларвала везаш вара иза боху цо, Ӏелимнаха. Цо делла долу жоп а нийса дац иза цкъа делахь. ШолгӀа, и нийса доццушехь и жоп а, хӀетте хьайна иштта хетахь а, цхьа просто хьа а веана, обычный адам ма дац хьуна хьалха дерг. 99 стаг вийна волу стаг, иза инзаре дог чӀогӀа, дог шога долуш стаг хила ма веза иза. ТӀаккха боху цо, юххе а хӀун боху Ӏелимнаха? Стага Ӏибадат деш вара аьлла. Иза чӀогӀа Ӏамал-Ӏибадат еш вара аьлла, иза хӀокху хьалаваккха ца веза. Ӏилма дуй, и ду хьовсуш дерг вай. Ӏилманца дала дезаш ду долу хӀума. Цуьнгахь Ӏилма ца хилла цу стагехь. Ӏамал-Ӏибадат хилла цунна, Ӏамалан чувоьлла хилла иза. Дуккха Ӏамал еш хилла цо. Амма Ӏилма ца хилла цуьнгахь. Ӏилма ца хилчи адамо хаттар ло, ша туьлу иза, кхин нах тилабо цо. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, баккъалла а нахана юккъара Ӏилма АллахӀ Дала дӀаоьцур ду, царна юккъехь Ӏелим нах буьсур бац. ТӀаккха наха шайна коьрта лоцур бу джахӀил нах. Ӏилма доцуш болу нах. ТӀаккха цара наха эцна, наха хоьттур ду цаьрга тайп-тайпана хеттарш, цара жоп лур ду, шаьш тилур бу уьш, нах тилур бу цара аьлла. Цундела адам Ӏамал-Ӏибадат чӀогӀа хиларрий, иза Делах кхоьруш хиларрий, иза дика Ӏамал ду иза, дика ду иза хилча, амма Ӏилма дац иза шадерриг. Бусулба дин хьукма къастош долу хӀума дац иза. Иза хила дезаш ду иза хӀора стагехь, АллахӀах кхерар, Ӏамал-Ӏибадат. Амма динехь долу хӀума къасторана Ӏилма хила деза. Цу стага шена бала бина цо, цу стаге къа дайтина цо. ХӀан-хӀа, хьан тоба къобалдийр дац аьлла. Ца дахь далахь, аса хьо вуьйр ву-кх аьлла, вукхо тоьхна хӀара а вийна. ثم سأل عن أعلم أهل الأرض. Делахь цу стаго юха а хаьттира нахе, хатта волавелира иза, хӀокху лаьтта тӀехь уггар чӀогӀа Ӏилма долуш стаг мила ву аьлла. فدل على رجل عالم. Цул тӀаьхьа Ӏелим стагана тӀе нисвира иза. فقال, цо элира: إنه قتل 100 نفس فهل له من توبة؟ 100 стаг вийна цо, тоба къобал хир дуй цуьнан аьлла. Тоба дича. Кхин а хӀокху хьадисо хӀун гойту вайна хьажахь, оццул къиза волуш волу стаг а дохковала йиш йолуш ву. Дог кӀаддала йиш ду цуьнан цхьана дийнахь. ТӀаккха вай хийла, вайна цкъа а дага а догӀур доцуш болу нах хӀара-м нислур ву аьлла. Дага а догӀур дац, масалан, хӀара стаг цкъа а нислур вац аьлла, вайна иштта хеташ болу нах а бусулба динехь нисбелла. ХӀокху АллахӀан динна гӀо а деш, хӀокху дуьнен чуьра АллахӀан дин тӀехь болуш дӀабахана дукха нах бу. Вайга хаьттича, хӀан-хӀа, и адам цкъа а нислур дац аьлла хеташ хилла болу. Цундела адам нисдеш верг, и нисвар, иза АллахӀан карахь, цуьнан карахь долуш долу хӀума ду иза, цо шена луург нисво. 100 стаг вийна волуш волу стага, мел инзаре дог чӀагӀделла хила деза цунна. Цхьа ши стаг вийчи, кхо стаг вийчи адам. Инзаре вон хьал ду-кх цунна. 100 стаг вийна волчу стеган хьал муха хир ду? ХӀетте а и стагана дог кӀадделла хилла цунна. Цхьа дика хилла хир ду-кх цо дина. АллахӀ Дала иза нисво. Эцу Ӏелим стаге хаьттира цо, иза ша тоба дича, и тоба къобалдийр дуй, 100 стаг вийна цо аьлла. Кхунна Ӏелим стеган жоп хьажа, тӀаккха лакхахь хӀокху монахо делла долу жоьпе хьажа. Ӏелим стага боху: «نعم, хӀаъ. Къобалдийр ду цуьнан тоба. ومن يحول بينه وبين التوبة؟ Мила ву цунний, цуьнан тобанна юкъе вала? То есть цу юкъа гӀорта мила ву цунна и тоба къобал ца дайта? Цхьанний карахь ма дац иза, АллахӀ Дела ма ву тоба къобалдеш верг». ТӀаккха хӀара совет, хӀинца цо лур долуш долу совет хьажалахь цо. ТӀаккха, хӀаъ, хьан тоба къобал хир ду хьуна аьлла Ӏад Ӏаш вац иза. Кхо гойту вайна жоп лучу хенахь, алсамма кхин а эцу хаттар динчунна кхин а цунна дика долуш долу хӀума тӀехьеха дезаш хилар гойту вайна. Деккъа цу хаттарна жоп делча а кхачам бу иза, делахь кхин а алсам хӀума цунна тӀехьехар. Иза дика ду. ТӀаккха хӀара вайна хӀоранна а ду шуна хӀинца хьадогӀуш дерг. Цхьана къинойх хьо тоба динехь, цхьана къинойх хьо дохковаьллехь, хийла хуьлу-кх, соьга диц ца ло и къа, сан гондахь берш хӀара важа бохуш. ХӀун дан деза вай къинош дита? Муха некъ бу диканиг? ХӀокху стага, хӀокху Ӏелим стага, эцу стагана хьеххар бу-кх. Цо боху, хьан тоба къобалдийр ду АллахӀ Дала. ТӀаккха: «انطلق إلى أرض كذا وكذا». Иштта цхьа латта ду хьуна, цхьа юрт ю хьуна, цига дӀагӀо, боху цо. «فإن بها أناسا يعبدون الله تعالى فاعبد الله معهم». Цигахь нах бу хьуна АллахӀ Далла Ӏибадат деш, цаьрца цхьаьна хаза Ӏибадат де ахь. «ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض سوء». Хьайн латтана тӀе хьо вехаш волчу метте хьа ма воьллахь, боху. Иза баккъала а вон латта ду хьуна, то есть вон мохк бу хьуна иза, латта-м ша вон, дика хуьлуш дац. Бохург хӀун ду, цигахь болу нах вон бу хьуна эцу латтана тӀехь беха нах. ТӀаккха къа хьо дита лууш валахь, уггар хьалха хьо волчу метте дӀакъаста, боху. Ӏелим наха боху хьадисан пайданаш буьйцучу хенахь. Хьо къа дита лууш вуй, И хьоьца къа деш болу хьайн го, хьайн доттагӀий, хьайн накъост, и вон компани Ӏаддита. Царах дӀакъаста. Иштта хьо Ӏаш волчу меттера дехьа метте вала, кхечу метте дӀагӀо. Хьо волчу метте юха а ма вола. КӀезиг барамехь хьо нисваллалц, хьайна эцу къинойх чам баллалц юха а ма вола. Цундела хӀара хьо нагахь санна цхьа къа дита лууш валахь, хьуна гондахь и къа лелош нах болуш, хьоьга диталур дац хьуна. Хьоьга диталур ду эцу гонара хьо дӀа ма ваьллехь, и го ахь хьайна гена ма баьккхинехь, эцу меттера хьо дӀа ма ваханехь. Эцу латтана тӀера дӀагӀо бах цо, хӀунда аьлча цигахь Ӏаш болу нах вон нах бу. Иштта, масала, хьо Ӏаш волчу меттехь массарна а хьо вевза, хьо царна тӀе ца вахча, хьо волчу хьа оьху уьш. Хьо шайна царна дӀавига лаьа царна, хьо шайх дӀа ца къостийта цара. Хьо шайца царна эцу къиношка дӀатеко цара. Цундела хьо волчу меттера дӀагӀо бах. Хьо кхечу метте дӀавахча, масала, хьо цигахь кӀезиг вевзаш ву адамна. Хьоьца цхьа бала болуш стаг ца хуьлу. Эццехь хьайн дахар керла дӀадолало хьоьга. Къа Ӏаддита а атта хуьлу хьуна, гондахь хьо эцу къине кхойкхуш нах а бац хьуна, цигахь керла дика нах бовза атто бу хьан алсам. Эцу метте дӀагӀолахь, ма элира цо цу стаге, цигахь дика нах бу хьуна Ӏибадат деш, цаьрца Ӏибадат де аьлла. Цундела хьайн вон накъостий Ӏадда а битий, дика накъостий лаха волало хьо. ТӀаккха эцу вон накъост шаьш хьо Ӏадвуьтур ву хьуна. Или уьш нислур бу хьуна нийсачу новкъа. Цундела иза, хьо къа дита лууш вуй, эцу гонах дӀа а къастий, хьажа маьждиге гӀо, цигахь карор бу хьуна дика нах. ТӀаккха АллахӀ хьехочу метте гӀо, Ӏилма Ӏамош йолчу метте гӀо, Къуръан Ӏамочу метте гӀо, дика нах цигахь карор бу хьуна. Церах хир бу хьуна накъостий. Иза вочу накъостий ахь цхьа АллахӀ дуьхьа цхьа хӀума Ӏаддуьтий, АллахӀ Дала хьуна цул гӀоле дерг лур ду хьуна. Тахана хьоьца и къинош беш болу нах а хьуна накъостий хета-кх уьш. Уьш хьайга битлур бац аьлла хета-кх хьуна. Хало тӀеӀоттаелча хьуна хуур ду уьш хьан мел накъостий бу. ТӀаккха цул совнаха цара хьуна цара мел гӀо дичи а хало тӀеӀоттаелча, къематдийнахьа, «الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين» ма боху АллахӀ Дала. Къематдийнахь дийр дац цара хьуна цхьа а гӀо дуьнен чохь дахьа а даже. Къематдийнахь хӀун эр ду? Вовшах мостагӀий хир бу боху дуьнен чохь хилла болу накъостий. Делах кхоьруш берш биссалц. Вовшах тӀекхойкхур бу, хӀокхо дайтира, эцо дайтира и къинош бохуш. Амма АллахӀах кхоьруш хиллерш цара кхойкхур бац вовшах тӀе. Цундела хьайн дика накъост харжа везахь, тӀаккха хьоьга къа Ӏаддиталур ду. И вон нах Ӏадда а битий, дикачарна дӀагӀо хьо, хьуна гур ду хьуна и дика нах а, ахь АллахӀа дуьхьа Ӏадбитина болу и нах, и вон къинош деш болу, хьоьга и къинош де бохуш хилла болу, хьуна эцу дика нахах эзарза, эзарза пайда бер ма бу, хьуна моьттучул а. Уьш дика накъостий хир ма бу хьан хьалха хиллачарел а. Цундела и къа дита лууш валахь, и нах Ӏадбита хьайна гондахьара, и къинош деш йолчу меттера дӀа а валий, кхечу метте дӀа а гӀо. Иштта боху цо цу стаге. «ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض سوء». Баккъала иза вон латта хьуна хьо Ӏаш верг, цига юха ма воьллахь. «فانطلق حتى إذا نصف الطريق أتاه الموت». И стаг 100 стаг вийна волуш волу хӀара, дӀавоьдуш волуш эцу дикачу метте, дика нах болчу, эцу шахьаре, эцу гӀала, эцу юрт, воьдуш волуш некъа юккъе кхаьччу хенахь, валар кхечира цуьнга, Ӏожалла кхечира. «فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب». ТӀаккха маликаша, ши тоба маликий къовсаме елира. Къинхетамца са оьцуш долу маликаш элира: «جاء تائبا مقبلا بقلبه إلى الله تعالى». ХӀара АллахӀ Деле вирзина волуш, тоба дина а волуш, шен дагца АллахӀана тӀевирзина волуш схьавеана ма ву хӀара аьлла. Цундела оха эца деза церан цунна са баха. «وقالت ملائكة العذاب». Ӏазапца са оьцуш долу маликаш, Цара элира: «إنه لم يعمل خيرا قط». Цкъа а дика дина ма вац иза аьлла. Цхьа а дика ма дац цо дина. Цундела цунна Ӏазап деш схьаэца деза иза аьлла. فأتاهم ملك في صورة آدمي فجعلوه بينهم أي حكما. ТӀаккха царна, эцу шинне тобанна, эцу шин маликашна, эцу шин тобанна маликашна кхин цхьа малик дира адамийн суьртехь. Иза цара шайна юккъахь хьукам деш верг хӀоттийра, ахь тхойна юккъахь кхел ехьа аьлла. АллахӀ Дала даийтина хилла и малик адамийн суьртехь. فقال: قيسوا ما بين الأرضين. Эцу малико элира адамийн суьртехь долу эцу шин тобанга, эцу шин маликах йолу шин тобанга: «Латта дуста», аьлла. فإلى أيتهما كان أدنى فهو له. Иза хьанна герга ву хьажа латтана, дикачу латтана герга ву иза, я вочу латтана шена араваьлла волуш волу, и эцу латтана герга ву иза хьажа. Иза герга волчунна латтана и герга валахь, цунна хир ву иза. То есть вочу латтана и дукхох ву-кх, цунна дегӀ дукхох ду-кх цу тӀехь. ТӀаккха Ӏазап деш долу маликаш са оьцур ду цунна. Нагахь санна цунна дегӀ дикачу латтана тӀе алсам дехьа ду-кх, тӀаккха къинхетамца са оьцуш долу маликаш са оьцур ду цунна. ТӀаккха гойту вайна хӀокху хьадисо иштта маликашна юкъахь а цхьацца къовсам хуьлуш хилар, и къовсам боьсчи цара АллахӀ Деле хьала айбеш бу цара и къовсам, АллахӀ Дала царна юкъахь кхел еш ю. فقاسوا فوجدوه أدنى إلى الأرض التي أراد. Цара дуьстира латта. Дуьстичи, и стагга эцу дикачу латтана тӀе вахар Ӏалашо хилла воьдуш волу латтана тӀе алсам дехьа ваьлла вара иза. Цунна гергох вара иза. فقبضته ملائكة الرحمة. Къинхетамца са оьцуш долу маликаша са ийцира цунна. Кхечу риваятехь аьлла: فكان إلى القرية الصالحة أقرب بشبر فجعل من أهلها. Цхьа ша, цхьа пядь эр ду-кх вай, оьрсийн маттахь аьлча. Цхьа ша оццул хӀокху дикачу юьртана цхьа кӀеззиг герга вара иза, дукхох дара цунна дегӀ дехьа даьлла. Иза цу охӀланах вира, то есть иза дика нахах вина, иштта дикачу агӀор кхалхийра иза. Кхечу риваятехь дийцина: فأوحى الله تعالى إلى هذه أن تباعدي. АллахӀ Дала омар дира хӀокху латтанга, то есть хӀара Ӏийна волу латта, вон латта, вон нах хила болуш болу, цунна гена дала аьлла. وإلى هذه أن تقربي. ХӀокху латтанга дика нах Ӏаш шена чохь хила болу, цунна герга хила аьлла. وقال: قيسوا ما بينهما. Цара дуьстира латта. Дуьстичи, فوجدوه إلى هذه أقرب بشبر فغفر له. То есть цхьа кӀеззига, цхьа пядь, цхьа ша хӀокху дикачу латтана герга вара иза, дукхох вара иза дехьа ваьлла, тӀаккха АллахӀ Дала цунна гечдира. Кхечу риваятехь аьлла: فنأى بصدره نحوها. Шен накханца дӀататтавелира иза аьлла. То есть шен кхелхачу хенахь алсамма иза дехьа латтана тӀе иштта халонца дӀадехьавелира иза аьлла. Иштта маьӀна даьккхина. ТӀаккха коьртаниг хӀун ду вайна хӀокху хьадисехь гойтуш дерг? Оццул къинош дина волуш волу стаг а АллахӀ Дала тоба къобалдина цунна. АллахӀ Дала гечдина цунна, къинхетаме долу маликаша, къинхетамца са оьцуш долу маликашка са эцийтина цунна. Цундела стага шен къинош дукха дара аьлла, АллахӀ Дела къинхетамах дог дилла ца деза цо. Вай къинош мел дукха хилчи а, хьуна уггар хьалха хаа дезаш дерг хӀун ду? АллахӀ къинхетам боккхох бу хьуна хьан къиношал а, хьан а, вай массо а къиношал а. Тахана мел дукха ахь къинош дичи а, 99 стаг ца вийна вайх цхьаммо а. ТӀаккха бакъо йоцуш нах ца байина вай, масалан. Оццул къинош вай дина хилчи, АллахӀ вайгара тоба къобалдер хилча. ТӀаккха оцу бараме хьалакхочуш, оццул адаман дина зулам доцуш волу стаг хьо, масалан, и къинош хьайгара даьлларг хьуна и дукха хеташ долу и къиношна а хьуна АллахӀ Дала гечдийр ду хьуна. И шайтӀа ду вайга дог диллийта гӀерташ АллахӀ Делан къинхетамах. кхин а доккха къа дайта гӀерташ ду иза вайга, АллахӀ Делан къинхетамах дог диллийтина. Иза кхин а доккха къа ду вай лелош долчу къиношал, вай деш долчу къиношал. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боху дела: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا». ХӀай сан лайш, шайн догӀмашна зе дина долу, зулам дина долу, къинош дина болу. Дог ма дилла АллахӀан къинхетамах. АллахӀ Дала массо а къиношна гечдеш ду. Ахь тоба дой, АллахӀ Дала массо а къиношна гечдеш ду. Оццул доккха долу ширкана гечдеш ду ахь тоба динчул тӀаьхьа. Цундела шен къинош дукха а хетта цхьаболу нах хуьлу-кх, суна Дала гечдийр дац, хӀара дийр дац боху. Иза уггар чӀогӀа опасный хӀума ду, ахь дина долчу къиношал доккха ду хӀинца ахь деш долу къамел. АллахӀа гечдийр ду, хьол а чӀогӀа эзарза къинош дина хилчарна а гечдина АллахӀ Дала, хьуна хӀунда ца гечдеш ду? Цуьнан къинхетам мел боккха бу иза. Хьо цуьнга верзахь цкъа, дитахь къинош, цо хьуна гечдийр ду. Гечдарал совнаха, АллахӀ Дала и хьуна къа дан а доцуш санна дӀадоккхур ду хьуна иза. Хьо баккъал тоба а дина АллахӀе вирзича. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу вайна вочу меттера дӀадовла дезаш хилар, тӀаккха къинош деш йолчу меттера дӀадовла дезаш хилар, вон накъостах дӀакъаста безаш хилар. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу Ӏилма долуш волу стаг, цуьнан дозалла Ӏилма доцуш волчунна тӀехь, эцу стагал гӀоле хилар иза. Ӏилма доцуш волчу стага Ӏамал-Ӏибадат яхь а, Ӏилма долчу стага еш йолу Ӏамал-Ӏибадат кӀезиг ялахь а, вукхо ечул а дуккха еза хуьлуш ю иза. ТӀаккха Ӏилма долуш волчу стага нахана юкъахь дуккха пайда бахьа, еккъа Ӏамал-Ӏибадат тӀехь вац велла волчул а. ХӀунда аьлча Ӏамал-Ӏибадат яр дика ду, дан дезаш ду массара а. Амма цунна бакъо яц нахана юкъахь хьукмаш дан, нахана юкъахь кхел ян, тӀаккха динехь долу хӀума цунах хеттаршна жоьпаш луш лела бакъо яц Ӏилманций бен. Цундела цхьана хенахь нах базбеш хилла, масалан, вай цхьана хенахь коммунисташ, кхин йолу, масалан, уьш болу хенаш, Советский Союз йолу хан, кхин Ӏилма ца хилла цу нахехь. Ну, кӀеззиг цхьа цумнаш хууш хилла царна, Ӏамал-Ӏибадат цхьа кӀеззиг хилла церан. Царах Ӏелим нах, нах бина царах, шаьш-м Ӏелим нах ца хилла, масалан, дуккха цу нахах. Цара Ӏамал-Ӏибадат хилар бахьана долуш, цара Ӏелим нах бина, ну, Ӏелим нах ца хилла уьш. Цара делла долуш хаттарш, шайна цхьа хаттар делчи, вукхара шайна ца хаар ца волуш, шайна жоп луш хилла. Жоп даларо доцуш долу хӀуманна цара жоп делчи, кхин а талхар алсам хуьлуш хилла, хӀунда аьлча иштта хьенехчо делла и жоп бохуш, цул тӀаьхьа бакъдолу Ӏилма схьакхаьччул тӀаьхьа тӀе а ма ца оьцу и нах. ТӀаккха цундела Ӏилма а доцуш, нахана юккъахь цхьа хӀума вай даржо гӀиртича, нийсаниг даржо гӀиртича, цунах зе долу. Ӏилманца хила дезаш ду ша дерриг, Ӏилман тӀедоьгӀна хила дезаш ду ша дерриг. И Ӏилма хӀун Ӏилма ду иза? АллахӀа боху, элчано боху, бохуш дерг ду-кх. ТӀаккха эцу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.